Сыламынан буолуохтун. Бүгүн муус устар үс күнэ ситимнээх сэһэргэһиибитин муус устар ый туһунан кэпсээтэхпит буолуохтун. Саҥаттан саҥа күн үүнэр, ол аата олох салҕанар. Барыта санаа хоту буоллун, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Саҥа күнүнэн диэн туран Иннокентий Михайлович Сосин алаас ахтылҕаннаах ырыаһытын быһыытынан киэҥник биллэр, оҕо аймах тапталлаах суруйааччыта муус устар туһунан суруйбутун билиһиннэриим. Ол курдук, муус устар, сону устарый диэн этэр. Дьон кыһыҥҥы истээх таҥастарын эһиил кыһыҥҥа диэри уураллар. Күн-дьыл төһө даҕаны тымныытын иһин саас лаппа кимэн киирэр. Күн үөһэ күөрэйэр, халлаан күп-күөҕүнэн унаарар. Ол эрэ эрээри киэһэннэн дьыбарсыйар, түүнүн тымныйар. Муус устарый Айыыһытыйа. Айыыһыт олус кэрэ дьүһүннээх дьахтар быһыытынан көстөр диэн ааттыыллар. Кини киһи ыал, дьиэ кэргэн буолар, олоҕу тэрийэр, үөскэтэр, араҥаччылыыр таптал таҥарата диэн. Бэйэтэ күлэ-үөрэ, мичилийэ сылдьар үтүө майгылаах дьахтар буолан тапталлаахтарга, кэргэнниилэргэ оҕолорун кутун биэрэр, көтөр, сүүрэр, от-мас үөскүүр, үүнэр төрдүн тэрийэр, айар күүс быһыытынан биллэр. Муус устарга муус кыаһаан таҥастаах дьыл оҕуһун көҥдөй көхсө тураах кэлиитигэр муус устар тоҕус күнүгэр сууллан күр гына түһэр. Бу күннэргэ тураахтар кэлэннэр дьэ халлаан күөх урсунунан көтөллөр, кинилэр төттөрү-таары көтө-көтө бокуойа суох дааҕырҕастахтарына, сотору кэминэн күн-дьыл көнөр диэн ааттыыллар. Хатааһына суох саас буолар, онтон саҥата-иҥэтэ суох собус-соҕотоҕун соҥуоран сырыттаҕына, хатааһыннаах тымныы сааһы күүтэллэр. Барыбыайдар ыраас күҥҥэ саҥаларын-иҥэлэрэ аҕыйаан, ах бардахтарына хаары биттэнэллэр. Муус устарга бу ыйга күнү-дьылы билгэлээччилэр этэллэр, Тураахтар элбэх буолан үөрдээн олорон дааҕырдастахтарына сотору кэминэн кинилэр хайаһан олорбут сирдэрин диэкиттэн тыалырар диэн. Сотору кэминэн халлаан сылыйаары гыннаҕына, чооруоска хатыҥнарга, тииттэргэ бөлүөхсэн чыбыгыраһаллар эбиттэр. Ириэһин кэлэригэр ойуур үрдүнэн халлаан көҕөрөн көстөр, ый сэттис күнэ, Былаҕачыанайап күнэ, былыргы сахалар бу күнү кыыс баттаҕын өрүммэт эбэтэр чыычаах уйа туттубат күнүнэн ааттыыллар эбиттэр. Былаҕачыанайапка кэлэр сайын күһүнэ хайдах буолуоҕун билгэлииллэрэ. Былыта суох ыраас күн буоллаҕына, саас көхтөөхтүк кэлэр. Онтон тыалырдаҕына, хаптаһын хатааһын. Өссө 40 хонукка тыал тымныы хара хапсыыр түһэр диэн ааттыыллар эбиттэр. Чуумпутук туран хаардаатаҕына, күһүнэ хаһыҥа суох, бурдук үлүйбэт дьыла буолар. Сайыҥҥылыы боллоруттаҕас былыттар устар буоллахтарына, отонноох сайыны күүтэллэр. Эһэ уонна моҕотой биир тыыннаахтар, биир кэмҥэ эһэ арҕаҕыттан моҕотой хороонуттан тахсаллар. Моҕотой хороонуттан хойутаан таҕыстаҕына, хатааһыннаах тымныы сааһы күүтэллэр. Муус устарга соҕуруу кыстаабыт көтөрдөр кэлэллэр, Сааскы оонньуулара саҕаланар, ый иккис аҥарыгар сылгы чыычааҕа, сар элиэ, хоҥор хаас, хомурах туруйата, чиибистэр, чыычаахтар кэлэллэр. Ый бүтүүтүгэр көҕөнү эмиэ көрүөххэ сөп. Дьэ итинник диэн тураммыт, муус устарбыт туһунан кэпсээн тураммыт, билигин Тэрис айыы үөрэҕэр оттон айыы, айыыһыт туһунан кэпсээбитин тула кэпсэтиһиэхпит. Ол курдук оттон этэн аһарбыппыт курдук, Муус устар Айыыһыт ыйа. Айыыһыт диэн ол аата дьэ бастакы халлааҥҥа олорор эбит. Олоҥхоҕо этиллэринэн бу халлаан орто дойдуга намылыйан түһэн турар буолар эбит. Суолтата оттон Айыыһыт дьиэ кэргэн айыыта, таптал айыыта үөскэтэр айыы диэтибит. Ахсааннара айыыһыттар элбэхтэр. Киһи айыыһытын таһынан сылгы, ынах, ыт эҥин айыыһыттара бааллар эбиттэр. Кинилэр бары бастакы халлааҥҥа олороллор, арай хайысхалара арыый уратылаах буолар эбит. Сылгы айыыһыта соҕуруулуу илин олорор, ынах айыыһыта хотугулуу илин. Дьүһүнэ Айыыһыт олус кэрэ, нүөл дьахтар буолан көстөр диэн ити эмиэ этэн аһардыбыт. Кини сардаҥарар сырдык ньуурдаах, куруук күлэ-үөрэ сылдьар буолар. Антах көрөн ымас гынна, бэттэх көрөн мичис гынна дииллэр. Айыыһыт хайыспыт сиригэр үөрүү олохсуйар, кини үктэммит сиригэр уйгулуйан түһэр. Имэҥэ Айыыһыт олус имэҥнээх буолар, ол иһин этэллэр. Имэҥнээх тэллэхтээх, дьалыҥнаах суорҕаннаах диэн. Ити имэҥ эр киһи дьахтарга дьахтар эр киһиэхэ наадыйыытын үөскэтэр быһыы-майгы буолар. Айылҕаны санатыыта. Хас биирдии киһи ити аҥар. Үрүҥ айыы оннук айбыт эбит. Киһи эр киһи буоллаҕына, кини аҥара дьахтар буолуохтаах, киһи дьахтар буоллаҕына, кини аҥара эр киһи буолуохтаах. Оччоҕо толору буолаллар. Онон киһи этигэр-сиинигэр аҥары көрдөөһүн имэҥин айыылар биэрбиттэр. Ити имэҥ айыыһыт киирдэҕинэ уһуктар. Айыыһыт киирэн киһиэхэ айылҕатын санатар, ол аата аҥара көрдүүргэ күһэйэр. Айыыһыт эр киһиэхэ киириитэ дьэ бу айыыһыт эр киһиэхэ хороҥ айыыһыт буолан киирэр диэн ааттыыллар эбиттэр. Хороҥ айыыһыт бөҕө-таҕа уолан киһи буолан, аһа дьүһүннээх бодолоох, хороҥ айыыһыт эр киһиэхэ киирэн дьэ кыыһы көрдүүр имэҥин биэрэр. Онон толору буоларга дьулуһууну үөскэтэр диэн ааттыыллар. Айыыһыт кыыска киириитэ дьэ айыыһыт кыыска ньэлбэҥ айыыһыт буолан киирэр. Ньэлбэҥ айыыһыт нарын кыыс буолан көстөр, кини киирдэҕинэ кыыс эр киһини көрдөөн барар, ол аата эмиэ толору буоларга дьулуһар. Анала киһи бэйэтин дьиҥнээх аҥарын көрдүүр, үрүҥ айыыннан анаммыт аҥарын көрдүүр, ол анала диэн ааттанар. Аналын булбут киһи уоскуйар, кини толору буолар. Аналын булбут киһи бу дьэ кэрэ диэҥҥэ чугаһыыр. Оччотугар кэрэ диэн тугуй? Айыыһыт күүһэ кэрэ диэҥҥэ олоҕурар. Кэрэ диэн айыы күүһэ түмүллүүтэ. Кэрэ этиинэн, сиининэн, өйүнэн-санаатынан айыы саамай бастыҥ көстүүтэ буолар. Кэрэ сүрэ. Кэрэ мэлдьи күүстээх сүрдээх. Онон кини бэйэтиттэн айыы күүһүн тарҕатар. Ити үтүө сабыдыалы ылаары дьон кэрэҕэ хайаһаллар. Харах таптыы көрөрө кэрэ, кулгаах сөбүлээн истэрэ кэрэ, сүрэх сөбүлүүрэ кэрэ. Кэрэ тарҕаныыта. Айыы дьоно бары кэрэлээхтэр. Ол кэрэлэрин кээмэйэ эрэ араас буолар. Сороххо кыра, сороххо улахан. Кэрэ мэлдьи биир кээмэйдээхтик баар буолбат. Сорохтор кэрэлэрэ кэлин көстөр, күүһүрэр, сорох мөлтүүр. Айыы суолун батыһар сиэрин-майгытын үрдэтэр киһи үксүү турар кэрэлээх. Кэрэни ытыктааһын. Айыы үөрэҕин биир сүрүн балаһыанньата кэрэни үксэтии диэҥҥэ олоҕурар, ол иһин кэрэни харыстыыр, ытыктыыр буолуохтаахпыт. Кэрэ олох төрдө. Кэрэ киһитийии төрдө. Кэрэ тапталы үөскэтэр. Сөбүлээһинэ. Аналы көрдүүргэ сөбүлээһин диэн иэйии киһини салайар. Сөбүлээһин диэн харах көрөргө дьулуһар дьүһүннээх киһитэ, кулгаах истэргэ дьулуһар саҥалаах киһитэ, сүрэх чугаһыырга дьулуһар киһитэ. Сөбүлээһин аһаҕас буолуу, ылыныы. Таптала. Сөбүлээһин киһи өйүн-санаатыгар, этигэр-сиинигэр толору киирдэҕинэ, таптал үөскүүр. Таптал диэн таптыыр киһиэхэ олоҕу анааһын. Айыыһыт таптала итинник, таптал диэн толору буоларга дьулуһууттан үөскүүр. Айыыһыт таптала киһиэхэ олус суолталаах, чуолаан бу таптал киһи сиэрэ-майгыта үрдээһинигэр төрүт буолар. Бу тапталга төрүттэнэн атын тапталлар сайдаллар. Толору буолуу. Аналлаахтар булсан холбоһоллор. Ити толору буолуон буолуу диэн ааттанар. Ол аата аҥардар холбоһон тиийбэттэрин толорустулар. Бу түбэлтэ ытык кэм, уруу туома диэн. Аналлаахтар холбоһууларын бэлиэтигэр уруу туома оҥоһуллар. Уруу туома бу холбоһуу өбүгэлэртэн төрүттээҕин, айылҕаттан аналлааҕын, айыылартан сибээстээҕин көрдөрөр. Уруу туома киһи айылҕа дириҥ кистэлэҥэр киирбитин туоһулуур, уруу туома айыы суолунан барар аартык аһыллыытын этэр. Дьылҕа табыга холбоһор дьон айылҕа дириҥ кистэлэҥэр кыттыспыттарын туоһулаан дьылҕа табыгын дьэ сэттэлиитэ охсоллор эбиттэр. Ити аата кинилэр бу табыкка бэйэлэрин сирдэрин иҥэрэллэр. Биһиги холбостубут, айылҕабыт бииргэ буолла, киирдэ диэн ити аата кинилэр холбоспуттарын айыыларга биэрэллэр эбиттэр. Таҕыла. Холбоспут дьон толору буолар кэмнэрэ баар буолар. Итини таҕыл түгэнэ дииллэр. Таҕыл диэн имэҥ, налыҥ, дьалыҥ киириитэ киһи оччоҕо илбиһирэр, айар күүһэ киирэр. Кыыс киһи ымай ымай маҥан киэлитэ аһыллар, ымай маҥан киэли диэн ытык миэстэ киһи үөскүүр миэстэтэ. Ол ымай маҥан киэлитэ уолан киһи күүстээх этэ. Киирэр бу кыттыһыы кэмин уот такай уутунан уурастылар, сырбар тэтэй уутунан сылластылар диэн дьүһүйэллэр. Ити олоҥхоҕо кытта кэпсэнэр. Ахтар Айыыһыт таҕыл киирэр кэмигэр Айыыһыты Ахтар Айыыһыт диэн ааттыыллар, Ахтар диэн имэҥ киириитин этэллэр. Үрүҥ Айыы кыыһа уонна уолан киһини бэйэ-бэйэлэригэр анаабыт, кинилэр көрсөн саамай кыттыһар кэмнэрэ кэлэр. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин ахтыспыттара ырааппыт, ити көннөрү ахтыһыы буолбатах, айылҕа анаабыт ахтыыта. Кыттыһыы кэмэ ити ахтыһыы дьэ саамай чугаһыытын, туолуутун көрдөрөр, ол иһин ахтар дииллэр. Уоҕа, Айыыт биэрэр уоҕун маннык эппиттэр эбиттэр: биири биэс гынар, биэһи 50 гынар диэн. Кыттыһыыга ити уох тиллэр, кыттыһыы ситиһиитэ диэн оҕо үөскүүрэ буолар. Айыыһыта кыттыһыы бары өттүнэн ситтэҕинэ оҕо үөскүүр. Ити түгэни айааһын диэн ааттыыллар. Айааччынан үгэс курдук эр киһини ааҕаллар, ол иһин айбыт аҕам диэн аҕаны ааттыыллар. Арыт оҥоруу диэн эмиэ этэллэр, ол иһин айар кэмим кэми арыт оҕо оҥоруута эмиэ диэн ааттыыллар. Кэмэ айар кэм эмиэ араастаах буолар эбит. Былыргыттан айарга тоҕоостоох кэми көрдүүллэрэ. Киһи туруга дьыл-кэм буолар түгэннэр бары айарга сабыдыаллыыллар. Арыт айыы тоҕооһо суох кэмҥэ түбэстэҕинэ, ситэритэ суох буолуон сөп. Ол иһин тоҕоостоох кэми таларга кыһаналлар. Киһи олус үчүгэй туруктаах, өрөйөн-чөрөйөн сылдьар кэмэ табыгастаах. Өлбүттээхтэргэ сылдьар киһи үс күн кыттыһыа суохтаах. Ый саҥатын эргин түбэһэрэ ордук, наһаа күүркэйэн үлэлии сылдьар кэм эмиэ айар күүһү мөлтөтөр, онон холку, наҕыл кэм талыллыахтаах. Айар санаалаах киһи хайаан да айыы аһын эрэ аһыахтаах. Киэбэ Кыттыһар киэп сүрүннээн икки көрүҥнээх, ону биһиги Иэйэхсит киэбэ диэн, Дьөһөгөй киэбэ диэн ааттыыбыт. Иэйэхсит киэбигэр дьахтар тиэрэ сытан дьэ онон кини өҥ буору көрдөрөр. Иэйэхсит киэбэ айылҕаны үтүктүүтэ олоҕурар, Дьөһөгөй киэбигэр дьахтар төҥкөйөн турар. Татакайа таҕыл саамай күүрэр кэмэ илбиһиитэ, илбийиитэ буолар. Оҕо кута Айыы киһиэхэ киирэригэр оҕо кутун биэрэр, кини оҕо кутун эр киһиэхэ киллэрэр. Эр киһи оройугар ийэ куту үрэн кэбиһэр. Ити кут таҕыл кэмигэр эр киһи күүстээх этинэн тахсар кыыс киһи ымай маҥан киэлигэр олохсуйар. Оҕо төрөөһүнэ. Оҕо төрүүр кэмин айыы дьоно үөрэн-көтөн көрсөллөр. Айыыһыкка анаан ас бэлэмнииллэр. Бу кэмҥэ айыыһыт түһэр. Кини дьахтар киһи аартыгын арыйан оҕону төрөтөр. Төһө да көстүбэтэр-биллибэтэр, айыыһыт түспүт үтүө сабыдыала дьоҥҥо биллэр. Оҕо төрөөһүнэ ытык кэм. Оҕо бэлиэтэ. Айыыһыт уҥа илиитигэр уол оҕо кутун бэлиэтин оҕо туппут буолар, ох күүс бэлиэтэ дьайыы бэлиэтэ буолар. Онтон хаҥас илиитигэр кыптыыйы тутар. Кыптый кыыс оҕо бэлиэтэ. Дьиэҕэ, уокка хаһаайын буолууну көрдөрөр. Айыыһыт бэлиэтэ, айыыһыт бэлиэтэ онон ох уонна кыптый буолар. Ону уруһуйга эмиэ эһиги көрүөххүтүн сөп. Айыыһыты атаарыы. Дьахтар оҕоломмутун кэннэ үс хонон баран дьэ айыыһыты атаарыы туома оҥоһуллар. Бу туому дьахталлар толороллор, саламаат сиэн баран күлэллэр, айыыһыт саамай имэҥнээхтик күлээччилэри сөбүлүүр. Олорго бэйэтин уһуоҕун биэрэр, Онон Айыыһыты атаарыы суолтата айылҕаттан уоҕу, имэҥи ылыы уонна ийэ буоларга бэлэмнэнии буолар эбит. Оҕону ааттааһын. Оҕо аат ылар кэмигэр Айыы дьиэтигэр сылдьан алгыс ылыллыахтаах. Онно айылҕаны өбүгэлэри кытта оҕону сибээстиир наадатыгар дьылҕа табыгын охсуллар, охсуу үстэ оҥоһуллар. Оҕону чинчилэтии. Оҕону анаан чинчилиир киһиэхэ көрдөрөн туох дьоҕурдаах буолуон билгэлэтии оҥоһуллар эбит. Ити чинчилэнии кэннэ оҕону анаан-минээн иитии саҕаланар. Онон оҕону чинчилэтиигэ улахан суолтаны ууруохха наада, билигин дьиэ кэргэн алгыһа. Дьиэ кэргэни бөҕөргөтүү туһунан маннык эппиттээхтэр. Аал уоккун отун, алаһа дьиэни тэрин, бачыр оҕону биһиктээ, иитэр сүөһүнү күрүөлээ. Байыыһыт этиитэ буолар. Айыы суолун төрдө. Эр киһи аналлааҕын булбут кэргэннэммит буолан киһи эр киһи диэн ааттанар. Кини үлэтэ-хамнаһа аны дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ барар. Дьиэ-уот туттар, хаһаайыстыба тэринэр, ойоҕор уонна оҕолоругар услуобуйа оҥорор, кырдьаҕас төрөппүттэрин иитэр. Онтон дьахтар аналлааҕын булбут кэргэннэммит кыыс дьахтар диэн ааттанар. Дьахтар хаһаайыстыбаны дьаһайар, дьиэни-уоту тутар, оҕону көрөр. Баайа-дуола. Аҥардас дьоҥҥо айыылар баайы-дуолу биэрбэттэр эбиттэр. Итинник киһиэхэ баай тигистэҕинэ да өр буолбат, баран-кэлэн хаалар. Ол иһин кинилэри хор дьоннор дииллэр. Хаһаайыстыбаларын сатаан дьаһаммат, сүрэҕэ суох дьон эмиэ хор буолаллар. Дьиэ кэргэн баайы үксэтиэхтээх, уйгута элбии туруохтаах итинник дьиэ кэргэн байылыат дэнэр. Ол баай көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үктээн иһиэхтээх. Үс үйэ тухары үллэ турар үптэн, 8 үйэ тухары алла турар баайдан диэн ол туһунан этэллэр. Эбэтэр дириҥ далай түһүлгэҕин олох дииллэр. Айыы үөрэҕэ этэринэн, үрүҥ айыы киһиэхэ төһө эрэ уйгуну анаан төрөтөр. Уйгута суох киһи төрөөбөт. Дьиэ кэргэн суолтата. Дьиэ кэргэн аҥардас бэйэтин эрэ көрүнэр буолбатах. Дьиэ кэргэн урууларын иннигэр айыы дьонун барытын иннигэр эппиэттиир. Ол иһин былыр-былыргыттан дьэ дьиэ кэргэҥҥэ олох саамай төрдүн быһыытынан көрөн улахан болҕомтолоохтук сыһыаннаһаллара. Дьиэ кэргэн сиэр-майгы төрдө. Дьиэ кэргэн сатарыйдаҕына олох барыта сатарыйар. Олоҥхолор бары биир хоһоонноохтор дьиэ кэргэни тэринии туһунан. Айыыһыт түһэр кэмэ. Айыыһыт чугаһыыр кэмэ муус устарый диэтибит. Онон бу ый таптал кэрэ ый буолар. Тапталы көрдөрүү, көрдөрүү араас ньымалара кэрэтик таҥныы, туойсуу, хоһооннору ааҕыы, үҥкүү бу кэмҥэ күннүүр. Айыыһыт түһэр кэмигэр төрөөбүт оҕо ити сабыдыалы иҥэрэн улаатар. Айыыһыт маны таһынан таптаһар кэмнэргэ уонна дьахтар төрүүрүгэр түһэр. Ол дьыл кэмиттэн тутулуга суох. Түмүктээн этэр буоллахха, манан Айыыһыт туһунан аман өспүтүн дьэ бүтэрдэхпит буолуохтун, Айыыһыт билиитин барытын этэр кыахпыт суох, ол гынан баран саамай биллэр-көстөр эрэ өттүн утаарыйдыбыт. Айыы суола тоҕус кэрдиистээх, олортон бастакылара Айыыһыт кэрдииһэ буолар. Онон дьиҥэр Айыыһыт айыы суолун арыйыы төрдө буолар диэн аттыллар. Сөбүтүнүттэн этэн тураммын мин өссө кыратык тохтоон ааһыахпын баҕарабын бу эппитим курдук Иннокентий Михайлович Сосин айылҕалыын алтыһан диэн олус үчүгэй кинигэлээх, айымньылардаах, оҕолорго анаан айылҕаҕа сөптөөх, олус үчүгэй туохтардаах кэпсээннэрдээх. Кини быйыл тоҕуон сааһын туолла. Ол кини кэпсээниттэн кыратык, кылгастык кэпсээн аһарыахпын баҕарабын сааскы ырыа диэни. Чыычаахтар бары эмискэ кэлбэттэр. Бастакылар өссө хаардаахха, ортокулар ыам ыйын саҥатыгар кэлэллэр. Биир сарсыарда биһиги олорор дэриэбинэбит арыы тыатыгар «Дьи-дьи-дьи-дьи, дьи-дьи-дьи» диэн кэрэ ырыаны истэн бэркэ сэргэхсийдим. Киниэхэ ханнык эмит чыычаах хардараарай диэн иһиллээн көрдүм да, харда суох буолла. Онтон чыычаах бэйэтэ сотору-сотору эмиэ «дьи-дьи-дьи» диэн ыллыы олордо. Мин кини ырыатын оҕо эрдэхпиттэн сэргиибин. Оннооҕор сайын күн тахсыыта соруйан эрдэ туран иһиллиир буоларым. Билигин кинини көрүөхпүн, кыһыны хайдах атаарбытын билиэхпин уонна төрөөбүт-үөскээбит тыатыгар эргийэн кэлбитинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Чыычаахпар чугаһаата чугаһаан иһэбин. Ол аайы чыычаах ырыата ордук дьэҥкэрэн, чэбдигирэн иһиллэр. Кини биллэн турар былырыын манна төрөөбүт уонна сайылаабыта буолуо, бука быйыл саҥа кэлээт даҕаны субу тумус тыаны, уол арыы тыа саҕатын кэрийэ көтө сылдьан дорооболостоҕо буолуо, ол кэннэ ахтылҕанын таһааран ити ыллыы олордоҕо. Кини холкутук тиэтэйбэккэ ыраах айантан сылайбытын аһараары наҕылыччы ыллыыр. Ол эрээри мин тус бэйэм ахтылҕаннаах ырыабын истэн санаам көтөҕүллүбүтэ, чэбдигирбитэ бэрт. Үс-түөрт хонон баран истибитим, чыычаахтар хардарытаары ыллаһалларыттан тыа иһэ ордук сэргэхсийбит. Ол сыһыыны үрдүнэн тыа сааскы ырыатын толорон, өссө ордук ситэрэн, үрдүк күөх халлааҥҥа күөрэгэйдэр дьурулуу ыллаһан күн уотугар кыһарыйтаран көрдөххө, көмүс кынаттара күлүмүрдэһэ оонньууллар. Ити курдук чыычаах ырыатын туһунан. Аны туран, моҕотой туһунан кэпсээнин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук дьэ муус устар ортотун саҕана биир сарсыарда күн тахсыыта бөһүөлэк саҕатынааҕы ойуурга таҕыстым. Тииттэр күлүктэрэ хаарга араас күн күөхтүҥү хара сурааһыннары түһэрбиттэр. Хаар билигин даҕаны топ-тобурҕас, хаачырҕас. Тохтуу-тохтуу бэркэ сэрэнэн инним диэки саҕарыйабын. Пиэрмэ далын диэки тураахтар дааҕырҕаһаллар, ыаллар бөтүүктэрэ хаһыытаһаллар. Бу кэмҥэ моҕотой сыгынах үрдүнэн бэркэ сэрэнэн, тула өттүн көрүнэ-көрүнэ тытыгыйан истэ. Онтон эмискэ тохтуу түстэ, икки атаҕын өрө көтөҕөн баран кэлин атахтарыгар олоро биэрдэ. Өссө төгүл тула, тулатын көрүммэхтээтэ, онтон угуйан-тугуйан бүрүк-бүрүк-бүрүк диэбитинэн барда. Уйбахтаан баран тохтоон иһиллии түстэ, тула өттүн эргим-ургум көрүмэхтээтэ. Иннин хоту сүүрэн кычыгырыйда. Эмиэ тохтуу түстэ, иһиллээтэ, онтон бокуойа суох угуйбахтаата. Арай тыа нөҥүө өттүгэр атын моҕотой угуйда. Ити икки ардыгар үһүс моҕотой кутуругун хороппутунан сулуттары сүүрэн кэллэ. Сотору бары түмсэ түстүлэр да, эккирэтиспитинэн оонньообутунан бардылар. Ити аата саас моҕотой оонньуур кэмэ. Бу кэмҥэ ардыгар атыыр моҕотойдор охсуһан да турдахтарына көҥүллэрэ эбит. Оччоҕо кыайбыт тойон буолар. Субу кэнниттэн ый кэриҥинэн дьэ тыһылара алта-сэттэ оҕону төрөтөр. Оҕолоро бэрт түргэнник улааталлар эбиттэр. Ыйтан ордугунан ийэлэриттэн арахсаллар. Билигин эйэлээх баҕайытык оонньууллар, мастан маска бэрт чэпчэкитик ыстаҥалыыллар, бары үөрбүт-көппүт көрүҥнээхтэр, киһи көрдөр көрө туруон курдук, сааскы ыраас салгын көҕөрүмтүйэ сырдаабыт үөл бэстэр, кыһалҕата суох ойуоккалыы оонньуур моҕотойдор барыта саас барахсан кэлэн иһэр кэрэһиттэрэ буолаллар. Инньэ диэн тураммын оттон халлааммыт көҕөрбүт диэн кэпсээнинэн түмүктүөхпүн баҕарабын бүгүҥҥү күммүн. Сааһыары кыһын. Ордук оҕо эрдэххэ саас кэлэрэ күндү даҕаны буолара. Баччаҕа дьиэҕэ тэһийэн-тулуйан олорбот буоллахпыт дии. Чэпчэки соҕустук таҥнан баран хайа хайаһардыы тэбинэҕин. Эйигин сааскы чэбдик тыал сайа охсоор, күлүмүрдэс күн уота кууһа түһэр. Мантан ордук эйиэхэ туох нааданый диэх курдук. Арай эрчимнээх хамсаныы, дорҕоонноох ырыа, дуоһуйуулаах оонньуу, көр-нар. Ол сиэринэн мин эмиэ хайаһарбын кэтэммин алааска киирдим. Ылааҥы күн. Оннооҕор ойуур иһэ чэмэлийэ сырдаабыт, күн кустук сэттэ эҥин араас өҥүнэн оонньуур, сыа хаарга көмнөхтөөх тииттэр күлүктэрин күөхтүҥү бороҥ кыраасканнан дьэ ойуулаабыт, чугаспар кукаакы түһэр, кугас кутуругун тэлимнэтэр, мин иннибин күөйэ тэлээриччи көтөн кэлэн мутукка түһэн биэрэҥниир. Хаҥас өттүбэр киргил туохтан эрэ үөрэн быыбыргыыр. Тоҥсоҕой тоҥ маһы тоҥсуйан тобугуратар. Тыаттан хонууга таҕыстаххына күн уотуттан толбонноох хаартан хараҕыҥ саатар. Ол эрээри халлаан бүгүн уратылаахтык сырдаабыт. Алаас куола ойуурун үрдүнэн биир кэм күөх унаарыйан мэндээрэр. Ол аата сотору кэминэн ичигэс кэлиэхтээх. Биирдэ оҕо эрдэхпинэ ойбоҥҥо борооску уулата туран халлаан субу курдук кэрэтик көҕөрбүтүн умсугуйан одууласпытым. Уонна ол туһунан аҕабар эппиппэр кини «Тукаам, ойуур үрдүнэн халлаан ураты кэрэтик көҕөрбүт. Итинник буоллаҕына сотору кэминэн ириэрии буолуоҕа» диэн эппитэ. Ону мин букатын умнубаппын. Бүгүн даҕаны аҕам этиитинэн сылыктаатахпына, сааскы бастакы ириэриилэр чугастар. Ити курдук, холобура, Иннокентий Сосин кэпсээнинэн этэр буоллахха, кырдьык даҕаны бу тыалы аахыйбаккабыт, муус устар ыйбыт наһаа үчүгэйдик, ичигэстик, биһиэхэ өлгөмнүк кэлиэҕэ. Ону таһынан оттон муус устар эппитим курдук айыыһыт кэмэ таптал, кэрэ айыыта буолар. Ол курдук дьэ тапталгытын харыстаан уонна онтон бэйэ-бэйэҕэ үчүгэй, кэрэ сыһыаны баҕарабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри.